Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menyambung lagi pelajaran akidah kita yang pada pagi ini sambungan sebagai bahagian kedua daripada golongan Khawarij. Kita telah bahas di antara golongan yang sesat yang menurut Nabi tempat mereka adalah neraka selain Syiah. Yang keduanya Khawarij. Dua kelompok ini termasuk ke dalam 72 golongan dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan masuk neraka. Demikian kata Nabi, bukan kata ustaz. Oleh sebab itu kita sebagai pandangan atau sebagai golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah mesti faham. Bukan saja asas-asas akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi pada masa yang sama kita juga mesti tahu asas-asas ajaran golongan yang sesat supaya kita boleh berhati-hati agar kita boleh berwaspada. Sebab kata Sayyidina Ali, tujuan ta'lim ada dua. Matlamat mengajar ada dua. Ada namanya ta'limud du'a, ada lagi yang kedua namanya ta'limul inzar. Ta'limud du'a maknanya guru mengajar agar para jamaahnya, para muridnya, audiensnya supaya ikut. Itu namanya ta'limud du'a. Salatlah pada awal waktu. Jangan lupa salat sunat rawatib qabliyah ba'diyah. Jangan lupa bangkit malam untuk tahajud dan witir, khasnya sepertiga akhir malam. Lakukanlah puasa sunat. Berbuat ihsanlah kepada ibu bapa. Yes, semua perkara-perkara baik yang disampaikan untuk diikuti namanya ta'limud du'a. Ada satu lagi ta'lim. Dia ajar oleh guru bukan untuk diikuti, tapi supaya dijauhi, supaya waspada, supaya berhati-hati. Nah, jenis ta'lim yang kedua ini namanya ta'limul inzar. Kita mengajar audiens supaya audiens berhati-hati. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah sebut
umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu ya Rasulullah? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu pengikut sunnah Nabi, Jamaah iaitu grup yang paling utama, grup yang kita perlu ikuti adalah Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Osman, Umar, Osman, Ali dan orang-orang saleh lainnya. Sebagaimana tafsiran daripada Siratal Mustaqim. Bila ayat yang satu dengan ayat berikutnya atau ayat yang lain dihubung kaitkan, demikian juga dikaitkan ayat Quran dengan sunnah Nabi, kita akan selamat daripada kesesatan. Nah, kita telah dedahkan 6 siri tentang Syiah. Kita juga telah dedahkan baru siri pertama minggu lalu tentang Khawarij. Mengapa mereka dipanggil Khawarij? Karena mereka keluar dari barisan Sayyidina Ali. Tak setuju dengan Sayyidina Ali. Bukan sekedar keluar, tetapi mereka dah melampau. Mereka kata Ali itu kafir, perlu dibunuh. Nah, ini sambungan siri yang kedua, Sayyidina Ali dibunuh. Siapa yang bunuh? Mengapa Ali dibunuh? Ini yang akan kita bincang sebentar lagi. Kekecewaan puak Khawarij. Kekecewaan puak Khawarij bertambah-tambah mendalam setelah puak Ali yang diwakili Abi Musa Al-Asy'ari kecundang di tangan wakil Muawiyah, yaitu Amru bin As, dalam proses tahkim di Daumatul Jandal. Ustaz cerita sedikit supaya boleh menyambung dengan pelajaran hari ini. Muawiyah yang diangkat oleh khalifah sebelumnya, Osman, yang berkedudukan di Damsyik, Syria, tidak mengakui pengangkatan Sayyidina Ali. Setelah Osman dibunuh, Sayyidina Ali diangkat. Pengangkatan Sayyidina Ali tidak disetujui oleh Muawiyah yang berpangkat Gubernur di Damsyik. Malah Muawiyah menuduh Ali ada kaitannya dengan pembunuhan Osman. Sampai begitu. Ringkasnya, atas sebab itu Ali serang Muawiyah. Pergi dari Madinah menuju ke Damsyik. Terjadi peperangan. Karena bimbang kalah, Muawiyah mengambil helah, mengangkat Al-Quran di ujung tombak. Mari kita berhukum kepada Al-Quran. Tolong hentikan serangan terhadap kami. Mari kita berhukum dengan Al-Quran. Quran ditusuk, lalu diangkat. Minta supaya damai. Ali dengan ijtihadnya terima tawaran berdamai. Yang dipanggil dengan tahkim di suatu tempat
namanya Daumatul Jandal. Akhirnya terjadilah perdamaian, perundingan antara wakil Ali, yaitu Abu Musa al-Asy'ari, dengan Amru bin As, wakil Muawiyah. Ringkasnya, Abu Musa al-Asy'ari, wakil Ali, kalah. Sila baca kisah sebelum ini. Puak Khawarij yang tak setuju dengan perdamaian ini keluar dari barisan Ali. Mereka mendakwa punca perbalahan ini 3 orang. Ali, Muawiyah, dan Amru bin As yang dianggap sebagai penipu. Ali malah dihukum kafir. Demikian juga Muawiyah. Juga Amru bin As. Dan ketiga-tiga ini wajib dimatikan, ditumpas, dibunuh. Jadi dengan kekalahan pihak Sayyidina Ali di Daumatul Jandal sangat mengecewakan Khawarij. Mereka akhirnya berkesimpulan bahawa terdapat 3 orang yang menjadi penyebab utama terjadinya perpecahan di kalangan umat Islam pada waktu itu, yaitu Ali bin Abi Talib, Muawiyah bin Abu Sufyan, dan Amru bin As. Oleh itu, demi menyelamatkan keadaan umat Islam daripada perpecahan, maka ketiga-tiga pemimpin di atas mestilah dihapuskan, mestilah dibunuh. Demikian pandangan Khawarij. Imam Ibnu Jarir dan kebanyakan pakar sejarah berkata, 3 orang dari puak Khawarij yang bernama Abdurrahman bin Amru, yang dikenal dengan nama Ibnu Maljam Al-Humairi, yang kedua Al-Barak bin Abdullah At-Tamimi, yang ketiga Amru bin Bakar At-Tamimi, sama-sama berjanji untuk menghapuskan ketiga-tiga pemimpin tadi yang menurut mereka menjadi dalang utama perpecahan umat Islam ketika itu. Mereka masing-masing bersepakat untuk menjalankan tugas pembersihan tersebut. Abdurrahman bin Amru atau Ibnu Muljam menyanggupi untuk membunuh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Al-Barak bin Abdullah ditugaskan untuk membunuh Muawiyah, dan Amru bin Bakar ditugaskan untuk membunuh Amru ibnul As. Jadi ketiga-tiga Khawarij ini langsung menjalankan tugas. Tapi dari 3 orang yang perlu dihapuskan itu, hanya Sayyidina Ali saja yang boleh dibunuh. Sedangkan 2 lagi, Muawiyah dan Amru bin As, terselamat. Ali terbunuh. Jenazah Sayyidina Ali bin Abi Talib dimandikan oleh anaknya, Hasan dan Husain. Hasan dan Husain memandikan jenazah ayah mereka. Menurut Ibnu Qulabi, jenazah Sayyidina Ali dikebumikan pada waktu malam di Kufa dan disaksikan oleh Hasan, Husain, Ibnu Al-Hanafiyah, Abdullah bin Ja'far, dan lain-lain dari keluarga dekatnya Ahlul Bait.
kuburannya sengaja dirahasiakan dari pengetahuan orang ramai karena khawatir dengan tindakan jahat kuat Khawarij. Sayyidina Ali bin Abi Talib menjadi khalifah selama 4 tahun 9 bulan. 4 tahun 9 bulan. Beliau diangkat setelah Utsman meninggal tahun 35. Beliau dibunuh pada tahun 40 Hijriah. Jadi kalau hari ini 1443, sudah 1403 tahun yang lalu Sayyidina Ali dibunuh. Beliau dibunuh ketika mengajak umat Islam pada waktu subuh, bangun, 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 salat subuh lah, salat subuh. Beliau ditusuk lalu mati. Ditusuk dengan pedang beracun. Sungguh jahat Khawarij. Okey, itu tentang kisah pembunuhan Sayyidina Ali. Sekarang kita berpindah nama lain bagi Khawarij. Sebagaimana Syiah, nama Syiah bermacam-macam. Sesuai dengan nama pengasasnya. Ada Sabaiyah, ada Itsna Asyariyah, ada namanya Ibadiyah, ada namanya Rafidah, dan lain-lain. Rupanya Khawarij juga macam itu. Selain dinamakan Khawarij, puak ini juga dinamakan Haruriyah, Nawasib, Syura. Nah, bila kita lihat dari sudut makna, mengapa Khawarij? Karena mereka keluar dari barisan Sayyidina Ali bin Abu Talib dan mengisytiharkan permusuhan dengan Ali. Mereka dipanggil Khawarij. Ulama syariah menamakan puak ini dengan Bughat. Bughat, iaitu golongan yang melampaui batas. Jadi sikap Khawarij ini dah melampau batas. Melampau batas dari sudut apa, Pak Ustaz? Nanti kita akan jelaskan. Perbezaan Khawarij dengan Syiah. Sama-sama melampaui batas. Tapi dari sisi yang lain. Mereka juga dipanggil dengan Haruriyah. Apa sebab? Sebab begitu mereka keluar dari barisan Sayyidina Ali, mereka pergi ke satu perkampungan namanya Haraura. Haraura, sebuah perkampungan dekat Kufah, dekat Iraq. Haraura. Atas sebab itu mereka dipanggil Haruriyah. Nama lainnya Nawasib. Diambil dari perkataan Nasib atau Nasibi, yang maknanya golongan yang sangat marah kepada Sayyidina Ali. Dan marahnya sangat keterlaluan. Marah sangat. Dipanggil dengan Nawasib. Nah, ada pula yang menamakan dengan Syura. Ini fuhak mereka lah menamakan. Kami bukan Khawarij, bukan Nawasib, bukan Haruriyah, tapi kami Syura. Iaitu bentuk jamak dari perkataan Syarin. Iaitu orang yang menjual diri kepada Allah. Menjual diri kepada Allah. Ishtara, yashtari, menjual. Timbangannya sama dengan qadin dan quda. Syura. Mereka mendakwa, ini. Orang Khawarij mendakwa kami ini syura.
bahwa mereka mendakwa, mereka bersikap demikian karena ingin menjual diri mereka untuk menegakkan agama Allah yang tulen demi mencari keredaan Allah. Cukup kita tahu bahwa Khawarij ini ada nama lain lagi. Nah, sekarang kita berpindah pula kepada bahagian Khawarij dan Syiah. Ustaz baca sedikit. Di dalam pembahasan tentang akidah wala dan bara. Hadirin dan hadirat, Ustaz sudah bahas dengan panjang lebar dalam akidah jilid 2, bahagian akhir, tentang akidah wala dan bara. Walaupun istilah itu tak begitu popular di Nusantara, tapi sebenarnya akidah wala dan bara sangat mustahab. Sebagaimana tadi Ustaz sebut dalam kuliah subuh, dengan menggunakan Google Meet, tentang hakikat dua kalimah syahadat. Ungkapan la ilaha illallah ada unsur wala dan bara. Wala maknanya cinta, sayang. Bara maknanya benci. Dalam kalimat tauhid ada bara dan wala. Bahagian la ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah, itu namanya bara. Orangnya bari. Kita berlepas diri dengan mana-mana Tuhan. Tak ada satu pun yang layak disembah. Itu la ilaha. Itu rukun pertama kalimat tauhid. Yang kedua, illallah, melainkan Allah. Hanya Allah satu-satunya Tuhan yang kita sayangi, yang kita cintai. Jadi dengan kata lain, wala cinta, bara itu benci. Ustaz sebut saja secara bebas. Pandangan Khawarij dengan Syiah terhadap Sayyidina Ali, perbezaannya macam siang dan malam. Syiah sayang kepada Sayyidina Ali secara keterlaluan. Cinta, sayang, kasih Syiah kepada Sayyidina Ali menurut dakwaan mereka keterlaluan. Sampai menolak Abu Bakar, Umar dan Osman sebab mendakwa hanya Ali yang layak sebagai khalifah pengganti Rasulullah setelah baginda wafat. Karena sayangnya yang keterlaluan. Khawarij pula bencinya sangat keterlaluan kepada Sayyidina Ali. Sampai mendakwa Ali itu kafir karena kebenciannya. Sikap diambil oleh Sayyidina Ali bersedia untuk berdamai dengan Muawiyah. Mereka sangat benci. Sampai menuduh Ali itu kafir. Sampai mengambil sikap Ali perlu dibunuh. Itu namanya baraknya keterlaluan. Kita umat Islam terhadap pemimpin kita yang beragama Islam, namanya agung ke, namanya PM ke, namanya MB ke, kita sebagai rakyat biasa, kita mesti ada sifat wala dan bara.
Wala pula kita sayang kepada pemimpin. Karena dipilih orangnya orang yang baik. Namun demikian, mana-mana pemimpin mesti ada kekurangan. Nah, terhadap kekurangannya kita jangan ikut. Itu maksudnya kita mesti seimbangkan antara wala dan bara. Lain hanya sikap kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti wala senantiasa. Terhadap khulafaur rasyidin kita mesti wala sebab mereka orang-orang baik belaka. Malah mengikut mereka termasuk ke dalam siratal mustaqim. Tetapi pemimpin-pemimpin biasa termasuk imam-imam mazhab, kita sayang cinta mereka sebab mereka sudah bertungkus lumus mengeluarkan ijtihad untuk memudahkan orang awam. Namun demikian, imam-imam mazhab tidak maksum. Ada kebarangkalian mereka tersalah dalam ijtihad. Okey, yang itu kita tak ikut. Ustaz buat contoh. Apa kata Sayyidina, apa kata Imam Asy-Syafi'i? Bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, ambil olehmu hadis yang sahih dan campak ke dinding pendapatku. Statement itu membawa makna hatta Imam Asy-Syafi'i tak pernah declare, tak pernah mengaku bahawa dirinya itu maksum, tak pernah salah. Imam kita Imam Asy-Syafi'i berkata, ra'yi ala sawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi ala al-khata' wa yahtamilus sawab. Coba dengar baik-baik. Imam Syafi'i yang cakap, pendapat aku benar, tetapi ada kemungkinan salah. Dan pendapat selainku salah, tapi ada kemungkinan benar. Masya Allah, cantiknya. Ini namanya orang faham agama. Tak pernah declare, akulah yang paling benar. No. Manusia yang ajarannya semuanya benar, hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hal ini, Ustaz jelaskan saja, ikut Syiah kita tak mau. Sebab cintanya kepada Sayyidina Ali keterlaluan, melampau batas. Malah ada yang paling ekstrim yang mengatakan bahawa Allah atau malaikat-malaikat tersalah antar wahyu. Sepatutnya ditujukan kepada Sayyidina Ali, bukan kepada Nabi Muhammad. Nah, ini yang paling ekstrim. Yang lainnya pula, yang paling layak mengganti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Ali, bukan Abu Bakar, bukan Umar, bukan Osman. Karena apa mereka buat itu? Karena walaknya, cintanya, kasihnya kepada Sayyidina Ali secara keterlaluan. Sampai menafikan hak pihak lain. Malah bukan hanya itu. Setelah Sayyidina Ali meninggal dunia,
Kasih sayang mereka turun kepada anak-anaknya, Ahlul Bait. Hasan, Hussein, dan zuriatnya. 12 orang keturunan Sayyidina Ali. Semuanya maksum. Apa makna maksum? Tak pernah buat dosa. Kita dah belajar. Salah satu daripada 12 akidah Syiah dipanggil dengan akidah Ismatul A'immah, iaitu keyakinan 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Sampai-sampai dalam beribadat, umpamanya jemaah haji dari Iran beberapa tahun yang lalu, semua kita tahu, kalau kita Ahlus Sunnah menyebut labbaik Allahumma labbaik, kami datang memenuhi panggilan-Mu ya Allah. Labbaik Allahumma labbaik, la syarika lak, tiada sekutu bagimu. Orang Syiah Iran talbiyahnya bukan itu. Labbaika ya Husain, labbaika ya Husain. Kami datang memenuhi panggilan-Mu wahai Husain, bukan Allah. Ini tak lama lagi kita akan saksikan 10 Muharram, hari Ashura. Di beberapa negara, alhamdulillah di Malaysia tak berlaku. Mereka cucuk-cucukkan badan mereka, tetak belakang mereka dengan parang tajam sampai berdarah-darah. Karena apa? Karena 10 hari bulan Muharram, hari Ashura, yang kita sepatutnya berpuasa, kata mereka, kami siksakan badan kami sebagai tanda duka cita kami terhadap terbunuhnya Sayyidina Hussein di Karbala. Hussein, anak Sayyidina Ali. Ini yang Ustaz maksudkan, cintanya secara keterlaluan, malah lebih daripada itu. Mereka bila salat, tidak macam kita. Mereka akan letakkan semacam batu yang diambil daripada tanah liat Karbala, tempat Sayyidina Hussein dibunuh, sebagai alas dahi mereka ketika sujud. Ajaran ini ke yang kita tidak ikut? Kesemuanya itu membuktikan sayang mereka kepada Sayyidina Ali keterlaluan. Sebaliknya terhadap Khawarij. Khawarij pula bencinya kepada Sayyidina Ali keterlaluan, sebagaimana kita sebutkan tadi. Ali dikatakan kafir. Ali perlu dibunuh. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tak boleh macam itu. Nanti kita akan jelaskan mengapa kita mesti meletakkan sesuatu pada tempatnya. Nah, sebelum Ustaz lupa, bagus juga Ustaz sebut di sini. Dr. Abdul Karim Zaidan, Allah yarhamu, dalam bukunya Usulud Dakwah pernah menyebut kalau ingin menjadi muslim, muslimat yang ideal, muslim, muslimat misaliyah atau misali. Misali maknanya teladan. Syaratnya ada 2. Ingat baik-baik para jemaah, mungkin
Ustaz belum sebut perkara ini sebelum ini, kecuali beberapa tahun yang lalu. Ingin menjadi muslim, muslimat misali, ideal, contoh, teladan, syaratnya ada dua. Pertama namanya i'tidal. I'tidal. Yang kedua syumul. Pak Ustaz, boleh tak jelaskan sedikit? Kami tak faham i'tidal dan syumul. Semua kami menginginkan agar menjadi muslim, muslimat. Contoh. Okey? Ustaz jelaskan. Bismillah. I'tidal diambil dari kata adil. I'tidal selalu kita gunakan istilah untuk bangkit daripada rukuk. Ini i'tidal. Sebelum sujud. I'tidal dari kata adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Definisi i'tidal, ta'rif i'tidal, adamut tatarruf wa adamul itraf. Nah, apa pula maknanya, Pak Ustaz? I'tidal maknanya tidak kurang dan tidak melampau. Itu makna i'tidal. Tidak kurang dan tidak melampau. Ustaz, buat contoh. Tidak kurang, betul tak salat diwajibkan 5 kali sehari semalam? Kalau dia hanya buat 2 waktu, Zuhur, Asar, subuh tak buat, Maghrib tak buat, Isyak tak buat. Betul tak itu maknanya kurang dari yang dituntut? Orang tersebut tidak i'tidal. Wa adamul itraf, dan tidak pula melampau. Sehari-harian 24 jam salat saja kerjanya. Dah melampau pula. Orang yang langsung tidak salat malam, kurang. Bukan insan contoh. Tak nak buat salat malam. Padahal kata Nabi, salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat malam. Tahajud witir. Tapi ada pula orang yang semalam-malaman tak tidur. Diisi dengan ibadat saja. Itu dah melampau. Jadi makna i'tidal, adamut tatarruf wa adamul itraf. Tidak kurang dan tidak pula melampau. Maknanya pandai meletakkan sesuatu pada tempat. Bila salat fardu, salat fardu. Sebelum salat fardu, buat qabliyah. Setelah salat fardu, buat ba'diyah. Beruduk dengan sempurna. Begitulah. Usahakan. Kalau boleh, beramallah sesuai dengan panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan mampu, buat cara mampu. Dalam keadaan tidak mampu, buat walaupun sedikit. Allah tidak membebankan manusia kecuali apa yang dia termampu. Cuma rahasianya, seseorang tidak akan dapat i'tidal andai kata tidak ada knowledge. Macam mana dia nak meletakkan sesuatu pada tempatnya? Andai kata ilmu agama tak ada.
hanya pakai agak-agak. Itu sebabnya. Ya, macam yang Ustaz katakan dalam kuliah subuh tadi, untuk masyarakat Bangi, ketika mengakhiri ceramah atau kuliah subuh pagi tadi, Ustaz kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal, hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum, wa hajatun nasi ilal ilmi mislu adadil anfus. Maknanya, kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal, manusia memerlukan makan dan minum cukup 2 kali atau 3 kali dalam sehari. Marratani, twice, 2 times, atau salasa marat, 3 times a day. Breakfast, lunch, dinner. Tetapi manusia berhajat kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Boleh hitung ke? Macam itu perlunya manusia kepada ilmu. Itu sebabnya setiap hari kita perlu tambah ilmu. Sehingga kata Nabi, hidup seseorang tidak akan diberkati oleh Allah apabila sejak terbit matahari hingga terbenam tak sedikit pun ilmunya bertambah. Hidupnya tak berkat. Itu sebabnya mengapa perlu bedah 7 buku dalam seminggu. Apalagi umur sudah senja. Tak lama lagi akan menemui Allah. Macam mana? Macam mana? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Yang pertama, i'tidal. Dengan istilah lain, kalau Ustaz ingin buat contoh, bangkit dari rukuk, namanya i'tidal. I'tidal maknanya tidak kurang dan tidak lebih. Oleh sebab itu, apabila seseorang bangkit dari rukuk untuk i'tidal, belum berdiri tegak, masih condong, sudah sujud, ini namanya tatarruf. Kurang dari batas yang dituntut. Tapi apabila seseorang bangkit dari rukuk, Sami Allahu liman hamidah, sampai melenting ke belakang, ini namanya tatarruf, dah melampaui batas yang dituntut. Mungkin melalui contoh itu kita faham. Kurang tak boleh, lebih tak boleh. Dan untuk meletakkan sesuatu pada tempatnya, kita perlu pada ilmu. Nah, syarat kedua untuk jadi insan yang ideal, Muslim yang contoh, tauladan, role model, Muslim, Muslimat tersebut mesti syumul. Syumul maknanya komprehensif, menyeluruh. Ingat, Islam itu adalah cara hidup. Ingat, Islam bukan hanya salat, puasa, zakat, haji. No. Islam adalah way of life. Cara masuk masjid, cara keluar masjid, cara masuk tandas, cara keluar tandas, cara makan, cara minum, berpakaian, mengatur negara. Tak boleh suka-suka hati. Hubungan baik dengan keluarga, isteri, hubungan baik dengan anak-anak, hubungan baik dengan ibu bapa, hubungan baik dengan jiran tetangga.
mesti semuanya Islamik. Sebabnya Allah berfirman pada ayat 208 dari surat Al-Baqarah 208. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Coba dengar baik-baik apa kata Allah. Apa yang Allah suruh kepada orang beriman yang kita wajib patuhi. Hei orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh, syumul, kafah dengan makna syumul, syumul dengan makna komprehensif, holistik. Cara mendapat income untuk dimakan isteri dan anak-anak mesti rezeki yang halal. Bukan asal bawa rezeki, hasil tipu muslihat, rasuah, hasil judi, tikam nombor ekor. Cara berpakaian bila keluar rumah mesti tutup aurat. Cara makan, cara minum. Masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh. Lalu apa kata Allah? Jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan, sebab dia bagimu adalah musuh yang nyata. Apalagi kita faham makna syaitan, segala yang ingin menjauhkan kita daripada kehendak Islam. Syaitan maknanya segala yang ingin menjauhkan kita daripada kehendak Allah dan Rasul. Ayat itu membuktikan kita disuruh masuk Islam secara menyeluruh. Hubungan baik kita dengan pemimpin, hubungan baik kita dengan jiran tetangga, hubungan baik kita dengan ibu bapa, hubungan baik kita dengan anak-anak, hubungan baik kita dengan isteri, hubungan isteri dengan suami, mesti Islamik. Lagi-lagi itu semua impossible kalau tidak ada ilmu. Ilmu lagi. Ini sekedar ingin menambah konsep wala dan bara tadi. Wala maknanya cinta. Cinta Syiah kepada Ali keterlaluan. Bara pula bencinya Khawarij kepada Ali keterlaluan. Semuanya tak boleh. Yang boleh, letakkan sesuatu pada tempatnya. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali adalah orang-orang yang telah dijamin masuk syurga. Kita sepatutnya cinta pada mereka. Tapi namun demikian, kecintaan kita tetap pada tempatnya. Tak boleh sampai mengatasi cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua mereka tetap di bawah. Okey. Nah sekarang puak-puak Khawarij. Al-Baghdadi berkata, sebelum Ustaz masuk topik berikutnya, jangan lupa syarat untuk Muslim, Muslimat misali, Muslim, Muslimat ideal, Muslim, Muslimat contoh. Mesti ada berapa syarat tadi? 2. Pertama, iktidal, pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Yang kedua, kita hendaklah menjadi umat Islam yang syumul, yang mengamalkan Islam secara holistik, komprehensif, syumul, kafah, dalam bercakap, dalam cara makan, dalam cara berpakaian.
Itu sebabnya ada satu istilah. Islam is not religion, but Islam is the way of life. Islam bukan setakat agama sebagaimana pandangan orang-orang Yahudi, Nasrani. No. Islam adalah cara hidup. Cara salat, cara puasa, cara zakat, cara mengatur rumah, cara makan, cara minum, cara masuk keluar tandas. Semua ada cara. Semua ada cara. Sekali lagi, semuanya itu tak akan mungkin tercapai bila kita tidak ada ilmu. Puak-puak Khawarij tadi, Imam Al-Baghdadi dalam kitabnya berkata, puak-puak Khawarij terbagi kepada 20 puak. 20. Bukan 4 tadi saja. Ada namanya Khawarij Al-Mahkamatul Ula, Al-Azariqah, An-Najdat, As-Sufriyah, Al-Ajarida, Al-Khazimiyah, Al-Sya'biyah, Al-Ma'lumiyah, Al-Majhuliyah, Al-Saltiyah, Al-Akhnasiyah, As-Sababiyah, Al-Syaibaniyah, Al-Ma'badiyah, Al-Rashidiyah, Al-Makramiyah, Al-Hamziyah, Al-Samarkhiyah, Al-Ibrahimiyah, Al-Waqifah, Al-Ibadiyah. Ada 20. Kita boleh lihat pembahagian ini di dalam kitab Al-Baghdadi, Al-Farqu Bainal Firaq. Menurut Muhammad Farid Wajdi, di antara puak Khawarij yang paling besar dan berpengaruh ada 6 puak. Dari 20 tadi, yang 6 ini yang paling kuat. Sebagaimana Syiah juga ada berpuluh-puluh puak. Tapi yang paling kuat dan paling banyak penyokongnya adalah Imam 12. Syiah Isna Asyara. Isna Asyara maknanya 12. Karena mereka meyakini 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Itulah kelompok Syiah yang dominan, yang menjadi pegangan utama kerajaan Iran hari ini, yang sangat benci dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun Khawarij pula dari 20 tadi 6. Di antara puak Khawarij yang paling besar dan pengaruh ada 6 puak, iaitu Al-Azariqah, An-Najdat, As-Sufriyah, Al-Ajaridah, Al-Ibadiyah, dan Sa'labiyah, As-Sa'libah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang berikut ini nih, ini pembahasan khas untuk siri minggu hadapan. Bahagian ini nih sangat mustahab. Sebab dia menyangkut atau mendedahkan apa itu akidah atau keyakinan orang Khawarij. Pembahasan mereka nanti pertama sekali menyangkut khilafah, kekhalifahan, siapa yang paling berhak untuk menjadi khalifah. Sebab orang Khawarij juga mereka ada khalifah tersendiri. Perkara yang kedua, akidah Khawarij mengkafirkan orang Islam bila mereka suka melakukan dosa besar. Kerjanya mengkafirkan saja. Siapa yang berzina, kafir. Siapa minum arak, kafir. Sebab itu dosa besar. Hati-hati. Terdapat segelintir yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tanpa mereka sadari
mereka sebenarnya Khawarij. Lihat sedikit saja kesalahan pemimpin, kafir. Kafir, kafir. Khawarij lah itu. Itu bukan Ahlus Sunnah. Sebab itu di antara pandangan Khawarij, yaitu mana-mana Muslim, Muslimat melakukan dosa besar, langsung kafir. Kita Ahlus Sunnah tak macam itu. Yang ketiga, mereka memasungkan tafsir ayat-ayat Quran. Nanti, minggu depan kita akan bahas bab ini. Dan yang terakhir, yang keempat, mereka menolak sunnah yang dianggap bercanggah dengan zahir Al-Quran. Kata mereka, sunnah Nabi tidak layak kalau sunnah itu bercanggah dengan kandungan Al-Quran. Minggu hadapan tolong jangan absen. Kalau terpaksa absen juga, tak dapat hadir, kena baca, kena dengar YouTube-nya, rakamannya. Sebab itu yang paling mustahak yang akan dibahas pada minggu hadapan. Satu di antaranya, akidah Khawarij suka mengkafir-kafirkan orang. Nah, cantiknya keempat-empat tadi kita ikuti dengan pandangan Ahli Sunnah pada setiap bahagian, supaya kita jangan sampai keliru. Sampai jumpa minggu hadapan, hari dan jam yang sama, 10.30. Kita cukupkan sampai di sini dulu. Dan kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya, dan beri kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran tersebut. Dan perlihatkan jugalah kepada kami sebaliknya kebatilan akan kebatilannya, dan beri kami kekuatan untuk menjauhi kebatilan itu sejauh-jauhnya. Allahumma rfa'annal bala' wal waba' wa sayil asqam. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami bala, waba dan penyakit-penyakit yang berjangkit. Allahumma rfa'anna COVID-19 min biladina wa biladal muslimin wa min usratina khasatan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, angkatkanlah daripada negeri kami COVID-19, begitu juga negara jiran dan negara umat Islam, dan khasnya angkatkanlah COVID-19 ini daripada melanda saudara mara kami, kaum kerabat kami, tak kira di mana mereka berada. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan baik, dalam keadaan iman,
tanpa bercampur syirik sedikit pun. Dan dalam beramal saleh, amal-amal yang memenuhi syarat-syarat amal yang diterima. Dan janganlah, tolong ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Akhir dalam syirik, khurafat, bid'ah, maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.